Waduh, kudu gua laporin RT ini. Bisa jadi masalah tentang keamanan ini kalau bolong ini buat lompat-lompat bajing bahaya ini. Hah, RT mah kagak mau sekali-kali ngontrol si warganya bagaimana. Gua mulu yang disuruhin. Buset, sandung gua. Warga kalau kayak gini gue liat senang, tentang, semuanya pada aman. Kagak ada yang berkia-kiaan, laki bini pada akur, kagak ada yang pada berantem. Gue pengen ada yang berantem biar ada urusan. Hai deh. Hai, hai. Wes, bukan main LMK. Waduh, kurang nyaman ini kalau begini nih. Besok udah jangan di sini nih, di depan rumah gua aja. Hai, warga kalau kayak gini kan enak, dagang rampi, kagak pada berantem. Hei, hei, ngapain lo? Lo tok. Orang baik. Iya. Lu ngapain? Tampang lu kusut banget, sedih banget rumahnya. Orang kata ini. Gua lagi, ya, lagi berpikiran aja. Gak usah lu pikirin, gak usah lu omongin, gua udah paham. Udah paham yang kayak lu mah kalau udah kayak gini, nyender, kagak ada kayak kagak ada paham, gua mah jangan lu tangkep. Gua agak mau nangkep orang. Kagak kali ya. Bukan, gua. Tampang lu kayak jenderal. Ini kan gue selaku aparat di sini, iya. Ya kan? Gue kalau ngeliat orang sedih, kan gue pengen tahu juga lantarannya. Kali-kali gue bisa nyari solusinya, ya kan? Iya. Tapi kalau kayak lu, gue udah paham aja, Bay. Paham apa? Ya apalagi yang namanya orang nyender kayak kagak punya tulang. Iya, berarti kesedihan lu melebihi kesedihan negara. Masya Allah. Iya, mau lu makan jadi orang mah baik kayak gua. Tuh, pagi-pagi, iya kan? Gua keliling ini, baru gua keliling doang. Gua belum ngomong apa-apa sama warga. Bang, mampir. Aku mampir, bikinin kopi, aku pulang dibekelin. Lu melihat aja lu. Lu emang anti paling baik lu. Iya. Lu lihat aja. Lihat aja lu mah. Lah, lu kuarteg. Lu lihat aja. Warteg. Jadi lu ngeluarin duit bukan mau bagi? Hah, siapa yang mau bagi? Orang gua ngunjukin doang. Ya, nggak lama-lama. Besok-besok kalau ketemu gua, lu rada cerahan dikit. Jangan susah. Lu baru beli aja sobat lu. Dulu. Lu lihat noh, dengerin. Iya, gua dengerin. Temen gua noh, si Bulo, jadi sapam, jaganya di kantor, di AC, mukanya bersih. Baik, lu kudu ngeliat dulu strukturnya dong. Kalau Bulo skupnya kecil wilayahnya. Kalau gua segablek-gablek jagat. Jadi masih tinggian gua. Lu tahu ada tulisannya Hansip? Iya. Han. Kalau bahasa Inggrisnya tulisannya Han. Tangan berarti. Tangan. Sip. Hand. Berarti begini. Sip jempol. Jadi tangan. Jadi tangan jempol. Tangan bagus. Tuh, jadi kerjaan gua di anu nama masyarakat. Ya, nggak paham lu. Tapi kalau Bulo menjaganya di kantor. Gua AC lalu keliling sampai kering begitu. Tapi yang namanya kekuasaan dia dikit. Apa yang lu mau bagain kalau kekuasaan dikit? Ya, belagu banget lu. Ayo bukan belagu, kenyataan kayak begitu. Saking lu gua kenal sama engkong lu sama baba lu. Ya. Kalau kagak gua gaplok lu. Buset. Kalau timbang gaplok. Ya, kalau timbang orang susah emang begitu. Ada doang gede. Bye, bye. Makan tuh combro. Kurang ngajar buat baru jadi hansip aja. Songong banget. Gua kudu lapor sama RT nih. Apaan? Gua dihina begitu. Udah tahu gua lagi puyeng-puyeng mikirin beras buat anak bini gua. Pakai ngeluarin duit lagi. Gua disuruh ngeliatin doang. Ngeliatin biji matanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Cep? Iya. RT mana? Makanya dari tadi gua nungguin. RT mana? Gua udah perlu sama RT nih. Perlu mendesak. Lu perlu apaan? Kagak. Itu si Hansip, si Manto, Hansip kurang ajar banget. Gua pengen tahu. Emang apa itu? Dia diangkat jadi Hansip orang begitu. Oh, itu masalahnya. Iya. Gua juga mau laporan nih sama RT. Laporan apa? Tentang Manto juga? Tentang Hansip? Kalau gua bukan masalah Hansip. Tentang siapa? Gua masalah kontrakan. Nah, ini kontrakan yang punya kontrakan udah nanyain mulu. RT-nya belum ada jawaban dari tadi, bye. Ngomong-ngomong begini, gua mau tanya sama lu. Lu kan sebagai warga sini juga. Iya. Lu tahu nggak siapa sebenarnya yang ngangkat Manto jadi Hansip? Lah, gua tahu banget. Siapa? Lah RT, emang siapa lagi? Oh, RT. Lah iya. RT sekongkol juga RT. Pokoknya gua mau protes. Besok nih Manto kudu diturunin jadi Hansip. Masalahnya ngapa emang? Lah, gua kesel banget, Cep. Itu si Manto pakai ngeluarin duit dari kantongnya gocapan. Gue disuruh ngeliatin doang. Udah tahu di rumah gue lagi kagak punya duit, perut gue lagi lapar. Lah kan kurang ajar. Ya begini, Bay. Kalau menurut gua nih, Hansip Manto itu mah bagus, Bay. Bagus bagaimana? Korek gue jatuh. Itu kan tadi dia Orang-orang lagi pada ngomongin gue itu. Waduh, nggak boleh kena ini. Aparat diomongin kena hukum lu kalau lu mau tahu. Tapi bukan masalah kemana yang gue maksud. Itu dulu penghinaan bagi gue. Itu ngeledek, pelecehan. Wah, kena undang-undang itu. Bukan ngeledek, bukan pelecehan, Bay. Lu salah paham. Maksud Manto itu, dia ngunjukin duit itu buat motivasi agar dia selalu berusaha kayak dia nyontoh. Motivasi kan kayak kata lo, tapi bagi gua itu penghinaan besar itu terhadap anak bini gua yang lagi susah. Lah, bagaimana coba? Itu penghinaan besar-besaran dari anak cucu gua. Bagi anak cucu gua itu penghinaan besar-besaran. Begini, Cep. Pokoknya bagaimanapun ya, gua harus ngobrol sama RT supaya Manto dipecat. Lu tahu nggak? Lu tahu nggak kejelekan Hansip? Selama dia jadi Hansip, ada beberapa janda yang ngomong sama gua. Ngomong apa nih? Ya ngomong kagak bener tentang Hansip. Jakarta tukang ngintip lah Hansip. Jakarta tuh janda. Nah, gua mau ngomongin nih. Gua kesel sama dia. Gua demo kalau perlu. Gua kumpulin tuh janda-janda yang ngomongin dia. Gua demo sama RT. Nah, itu mah hoak kali. Hoak. Kagak ada hoak nih sama warga, gua ngeliat, gua denger sendiri dari kuping gua. Emang Manto bagaimanapun kudu dipecat. Emang kira-kira lu berani sama dia? Kenapa? Sama Manto. Sama Manto? Manto kan Hansip, Cep. Apa bangsatnya Hansip? Gua warga. Lebih mulia gua, Cep. Lu tahu nggak? Kalau dia dateng nih, misalkan ada Mantonya dateng Hansip. Kira-kira gua nanya. Gua gap. Jadi lu ceritanya lu lagi nyari dukungan sama warga. Lu mau lengserin gua. Duduk. Jangan begitu, Bay. Duduk. Lu kagak tahu. Duduk. Hansip teladan ini. Buset, ini mah hansip teladan. Duduk. Paling bener ini hansip. Gua kasih tahu, Bay. Gua lagi ngomong sama RT sama Cecep. Ya. Itu mah itu namanya ntar lu ngomong sama RT ya, bahwa ini Manto sampai seumur hidup jadi hansip jangan dipecat ya. Enggak ngintip dia mah ya? Enggak. Kalau ke pojok aja pada wangi bener kalimat lo. Gua kasih tahu nih ya. Gua jadi hansip bukan semata-mata gua songong. Iya. Ya, gua mau ini apa semau gua enggak. Tadi duit gocap itu titipan dari janda yang tadi lo omongin bahwa dia buat iuran keamanan, iuran sampah, sama iuran kematian. Oh iya, gua paham. Tuh. Kalau gua bagi lu, berarti kan gua korup. Aduh, nggak amanah. Nggak amanah. Gua udah ngomong sama Cecep supaya disampein sama RT bahwa Manto mah nggak apa-apa jadiin ansip seumur hidup. Sebab dia mah dari anak-anak demen sama dia, ibu-ibu demen, janda-janda demen, pokoknya semuanya dah sama dia mah asik. Nah, cool dia mah cool. Iya. Ntar gue sampein sama RT. Sampein. Yang tadi lo omongin, Manto itu kudu diganti. Tenang aja, Bang. Bukan diganti. Dengerin gue ngomong, dengerin nih biar berkelima nih, biar data gue ngomong. Iya. Jadi Manto jadiin ansip teladan, biar dia ditaikin di sono. Bahwa ansip teladan kirim ke kelurahan, nih Manto, ntar dia bisa naik ke kecamatan, begitu. Tapi gue nggak lama-lama dah ya. Gue nggak lama-lama, ntar bilang begitu ya. Ya Tok. Ya. Ya, Tok. Mudah-mudahan jadi ansip teladan ya. Ya. Gua doain lu sunggal malam. Ya. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bilangin sama janda pada ya. Tuh, warganya nggak ngasih tentang keamanan itu. Lu mau tahu? Ya kan? Maunya terima enak doang. Tuh. Giliran dia susah, giliran dia keblangsak, RT sama kepengurusan dan jajarannya yang diomelin. Ya di kambing hitam. Tuh, ya kan? Nyalain doang bisanya. Jangan suka begitu. Makanya. Gua nengok, gua takut ada di belakang gua.